Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Malaysiar furan Prime Minister or torfóttun Rohingya koumor babote decítta ókkolore buzar de inor babote ar Arkanor babote hás gorí Bormare ICJ torfóttun alok mocora diyé de inor babote da Nepalor noiya Prime Minister mokoror goijjé de inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé inor babote, zibá niki Malaysiar furan Prime Minister Doctor Mahathir bin Mohamad zibá niki asé, ibár torfóttun ekkán post tuille ziyánot Bormare hókumot goréde Bormaye, kintu zatiyoti beca beci asé Bormar bútore, ar hár uggúa zatittún citizenship asé, ar fottí zonottún decór bútore hók asé, ar honókkada decíttaye decólla goddari nogoré, beggúnottú decólla ador asé, honókkua alok zati ziín niki asé, ítara nizor eriyar mazé alok alok goríyore táke, ar héndilla hámica fottí uggúa koumor alok alok dórmo asé, ar tará héndilla decólla buliyore imandarir sáte táke, kintu Bormar mazé majority bec de Burmese Buddhist koum ziín asé, iín yíanolla buliyore Buddhist hoó de iín hámica hár ekkán dórmore bordac goríyore sofor gorí aiyé de héndilla uggúa dórmo óileyo, kintu Bormar mazé ziín Musolmani dórmo asé, iínore specially kobul nogoré, ar tarár hélaf noiya noiya propaganda ókkol felaiyore zulum goríbolla kucíc goré. Héndilla Arkanor mazé udun Musolman asé ziín Rohingya zati, ítararore héndilla tará bicí deri foijjonto Bormar bútore táki aiyé de uggúa koum, ar tará honókkada Bormar honóggua zatire, honóggua koumore hótora goijjé de nái, kintu taráre Bormar hókumote hás goríyore ulda óiyore oinno zati ókkolore zulum goijjé de híin tará átiyar dóijje, hosúri dóijje, tará loi mukabela goré, tará nizor dec banaibólla buliyore, héndilla Rohingya koume nizor dec banaibó buli hoi, nizor fara banaibó buli hoi, alok gorí hókumot goríbo buli hoi, Borma loiyore honóttor lorai goijjé de nái de, héçe da ítarar torfóttun héndilla zulum ottasari ókkol gorér, ar gorónor zoriya dhákor dec ókkolor mazé zonor mazé mojbur ói zargói, ar tarár fara gór Rohingya beggín furai de féla de héndilla dahá. Ar Rohingya ókkol héndilla ziín niki sofor goríbar, hijrot goríbar somot beca beci muckilati hálot loiyore samna gora foré, iín dekíle beca beci dhor lage fán ar dil báñgi zagói fán. Héndilla hálot ziín niki biyari madda bura manúic ókkol asé, hítara muckilati sofor ibáre gorí no fare, ar tará goríleyo hár ekka dase zar zargín tattú attú hañdot luwa foré, ar héndilla ahéri soforor mazé tará héndilla dhákor dec ókkolor mazé zaiyore sára lo, tarálla gura gura udún bacá bana, ar ínor mazé honókkada faní nái, ar karón nái, ar kessú kessú bacá ókkolor mazé thaime thaime oin dóre, ar kessú kessú bacá ókkolore dhole aiyore bacai lizagói, ar héndilla zaga hínor mazé sóiyi cúndor gorí táki no faronor zoriya biyaram beca beci ó, kintu dhaktarhána héçe nái buli hoiyóre hoi. E manúic iínore kiyólla Bormar hókumote insánor dóilla goríyore treatment gorí no farer, en hoiyóre sual goijjé. Ar endilla oinno Bormar decítta ziínore Militari hókumote hás goríyoré hók ókkol diyoré decór bútore hár ekkán fesiliti di rakédde, endilla Ruáingga ókkolóre giya norakér. Ar añára beggíline Ruáingga koumor uore ódde zulúm híinoré eddíkka eri Folostinor mazé Gazat ziín jenosaid ór iínor uzu añára becá-becí sinta gorír, kintu yíanor baabute sinta gorón saá. Ar híinor fúañti fúañti Ruáingga koume zulúm hádde iínoreyó noforón saá buli hoiyóre Mahathir Muhammador torfóttun hoiyé dé yíanoreyó dahá giyé. Ar becá-becí Ruáingga ókkol endilla sófor goríbar héndilla rastar mazé bud dhufiyóre mori zargói, ar héndilla sára faibar acá loiyóre becadiya dec ókkol hás goríyoré zaibolla kucíc gorédde héçe bud dhufiyóre mori zargói. Malaysiaye becá-becí refuji ókkol sára diyé, héndilla oinno dhákor dec ziín asé, itaráttun Ruáingga refuji ziín asé, itaráre sára diya foribó, ar nofaredde óide gile oinno third country mazé resettle gora foribó. Ar ziín niki militari hókumot asé, hítarattún Ruáingga ókkolóre wafes zaito hámaká ejazot diya foribó. Ar taráre héndilla Bormar decítta dóil goríyoré héndilla taalukat gorá foribó buli hoiyóre Mahathir Muhammador torfóttun leikké dé yíanoré dahá giyé. E hás ibá niki International Crisis Group buli hoiyóre asé ibár, zibá duniya thíyare mocora dibolla, duniya thíyar mazé fozzat óde íinoré báñgi dibar baabute mocora dibolla buliyóre banaiyé dé, héndilla uggúa organizationor dhoóñr uggúa zimmadar Rishek Hosi buli hoiyóre asé dé híba loiyóre BBC loi interview Bormar lenne kainthé fui ókkolór baabute alok goríyoré interview loiyé dé éçe. Ziín militari kounsíl asé hítara ana tín gorónor baade militari kounsíloré gujjalittú dá hótom ói zaibou óilla Bormar hár uggúa decítta hár uggúa átiyar dóijje dé íte saádde óito gileyó honó uggúa átiyar dóijje dé faátiye militariré sáf gorí Naypyidaw-ttú dá hótom goríbolla héndilla saádde nái buli hoiyóre Rishad Hosinor torfóttun hoiyé dé yíanoreyó dahá giyé. Aró hítar torfóttun hoódde Mog bagi zibá asé híbar asól moksód óilde Arkanor kúab, Arkanor kúab ziyán asé yíanoré fura goríbolla buliyóre tará hár emmikká kucíc gorér, Naypyidawr uzu zaibolla tará nosár buli hoiyé. Ar duniyar fozzat ókkolóre cáng goríbolla buliyóre rasta ókkol dahái dibar baabute mocora ókkol dibolla, ziyán niki Belgium hoi dec asé, híyanor Brazil ziyán thon asé, yíanor mazé asé dé uggúa organization híbar torfóttun interview mazé boyan diyé dé yíanoreyó zanai. Mog bagi ziín asé hítara Naypyidaw foijjonto zaiyóre militari kounsíloré hótom gorí Naypyidaw-ttún militari zaga loibolla buliyóre héndilla taráttun moksód nái, héndilla fáisala goijjé dé nái, ar héndilla goríbou dé híyan aññí nobuzír buli hoiyóre hoiyé. Ar Mog bagi ziín asé hítara dec thíyalla buliyóre héndilla cung gorí saádde óide gile hítara dec thíyalla gorédde no, bana tarálla tará gorédde. Ar oinno zedún niki átiyar dóijje dé faáti ókkol asé, hítara yó zar zar zaga, zar zar thon, zar zar state, zar zar pine, zedún niki zar zar dhain tete héndilla loibolla buliyóre nize bazi, héndilla nizor thonor mazé, nizor stateor mazé koubai óucco kuen faibolla buliyóre hár uggúa átiyar dóijje dé faáti ókkole kucíc gorér, kintu sairó dhakuttún militari hári zaile goiyó Naypyidawr mazé zaiyóre militariré hámla goríbou dé íba hunnúa héndilla uggúa organization dahá nozar. Endilla uggwá átiyar dóijje de fathi dahá no zar. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Arkanot ar Chin Pinit, baade Sagaingot, Mogwet, Iraudi, Kechin, Chen, ziín niki zaga ókkol asé, Miyabai Mahama Abbu asé de, ítarar loi miliyóre endilla lorai ókkol gorédde híanoré dahá zar. Ar Borma agagura ziín niki military council asé, ítarare gujjali tudda hótom gorí félaibolla buli hoiyóre, héndilla awaz tuliyóre banaiyé de híba óilde PDF zibá niki asé, ibáyó Naypyidaw mazé zaiyóre military re sák goríbolla buliyóre, héndilla héddur takot ola no bone, ar boniteyó bicí thaim lagibó, ar ziín niki takot ola asé de, átiyar dóijje de fathi ókkol asé, ítara zar zar state loi tete fori táikke ar zonor uzu héddur báfedde nái. Ar ziín Mog bagi asé, hítara military loiyóre hás gorí héndilla lorai gorédde héçe dectí ammare goríbar héndilla acá dahá no zar. Ar héndilla ziín PDF baade átiyar dóijje de fathi ziín asé, hítara becá-becí thon ókkol loiyé de híano ói. Kintu tarattún thon ziín loiyé, iínoré basai faribár ekkán rasta yó táka foribó. Ar héçe hókumot goitteyó bicí zoruri cis ókkol asé de, héçiyar códori hondilla óibo, códori híin mutabek tarattún becá-becí bajet ókkol lagibó. Ar bajet híin lagite duniyaiye modot gorá foribó. Duniyaiye modot haré goríbo hoilé, íte lorai gorí faicce mare, pablik ókkolore ar oinno milaiya zulaiya asé de koum híinoré hondilla zulum goijjé né naki no goré, tarare hefazot goijjé né no goré, iínor baboteyó duniyaiye saibó. Yiánolla buliyóre héndilla becá-becí masala ókkol asé. Tará thon ókkol kobza goilleyó, gáñthi ókkol kobza goilleyó, ek lombor pablikore security diya foribó de híba átiyar dóijje de fathi híin, ítara ehón security di no farer kiyólla hoilé, zettún mone hoó héttunot military council e aiyóre óttun hámla ókkol gorí di fara ókkol borbad de féler, ar hítara dá cúru dóre endilla dahá zar. Endilla óile tará zar zar state tete loiyóre tákibo, military ye Naypyidaw gán loi sibi dóri tákibo, honó ekkán de diyan loiyé híanoré kintu military ye wapes hári loi no faribó. Sóiyi hotá, military ye zaga ziín ziín hárai felaiyé, iínoré wapes loibar rasta nái, híin ammar fana gorí faribó de baade wapes loibar agor dóil hálot banaibar rasta nái, de zeddúr loiyé héddur faigiyé goi, kintu híyan ammar hókumot goríbolla military ttún honó ekkán ejazot lowa no foribó de, kiyólla hoilé military ye hítarattún lorai mare cúngiye, ítara lorai goríyore faiyé. Ehá aijja 80 bosór foijjonto de niki átiyar dóijje de fathi ókkol Borma hoó de zaga híyanor mare becá-becí state ókkolot, becá-becí thon ókkolor mare endilla mukabela gorí aiyér de éçe Borma zati zibá asé, ibáye ettorfiya goríyore zulum gorí aiyér de endilla hálotor mare ziín niki átiyar dóijje de fathi ókkol asé, esádolla KNU asé, ítarattú experience ola, tará kintu Naypyidawr uzu no zar. Ar KNU ziín asé, ítara yó Naypyidawr uzu no zar. Ítarar state ore tará hefazot goríbolla kucíc gorér, ar híyanor mare tará zatire tará hókumot goríbolla kucíc gorér. Ar híbar torfóttun hoódde ze zeçé zaibo zoggói, ze thonor mare dendara lorai gorér, hé thonor maincóttu fusár lodde óite gile, tuáñra lorai hálla goródde, héen goródde óite gile, añára ki na, añára honíkkor safor nise tákibolla no sai, añára honíkkor safor átor nise tákibolla no sai, añára gulami ar bordac no goríyum. Héen hoiyóre hoódde, fura Bormalla buliyóre becadiya cótor mare duizone fade buli hoiyóre yó hoódde, yiánor yó dahá zar, héndilla Moge yó Arkanor mare Arkan Nainge Ndo Tuthong gorí yó, ar autonomous zibá niki Koubai Óuccoiye niki asé, ibá faibolla buliyóre héttun aró hom no loiyum. Ar añára kobza goijjí de héttun ek inci dam Mogore, Bormar military re wapes no diyum, héen hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoór. Ar 2025 mari héndilla ombue keén goríbolla buliyóre Arkanoré furafur kobza gorí faijje buli hoi elan goríyóre kúci banaibólla buliyóre ham loiyóre sabut gorí dahó buli hoi Tue Min Naing or torfóttun tar yébo ókkolore hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá ziín niki Nepalor mari becá bicí cótacóti bosór foijjonto baccayi hókumot gorí aiyér dé héndilla hálotor mari yíantu ziín niki hoek bosór óiye dé dimokuresi torika loiyóre Nepal hoóde dec yíanoré hókumot goríbolla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Ar yíantu yar age eggúa hókumot uiththíl híba bos hoek din héndilla hókumot goríyóre biccác nogorí buli hoiyóre íbaré lamai félai goto hailla areggúa fathi uçíyóre tará duwá mili hókumot goríbolla héndilla sar. Ziyán niki Nepal dec asé híyanor duwá dhoóñr fathiye óucco gorédde, ziín niki naingiye fathi duwá tará miliyóre Communist Partyr zibá niki lidar Koga Prasi Sharma Oli hoóde híbaré aijja noiya Prime Minister hísafe mokoror goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar híbar boc 72 bosór, ar híbaye sair lombóror wenjico hísafe zimmadari adai goijjé dé híanoré dahá zar. Ar Nepalor mari ziín niki Communist Party da boholewe yin Congress Party ziín niki asé, itará dinúa miliyóre hás goríyóre hókumot ibáre banar. Ar yar age hókumot zibá uiththé híbaye 5 bosórolla faileyó 18 mac zimmadari adai gorónor baade Prime Minister híbar uore biccác nai buli hoiyóre parliamentor mari bút gorí héndilla íbaré hamottú félai di itará dinúa miliyóre mili zuliyóre hókumot goríyo. Ar basiyor thaim asé dé híinor mari ek sátola 3 bosór tákile der bosór tui hókumot goríbi, der bosór mui hókumot gorím, en hoiyóre borasóra goríyóre héndilla hókumot gorédde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Nepal asé híanoré 239 bosór foijjonto baccayi hókumot torika loiyóre hókumot goijjé, 2008 lótiyóre héndilla dimokuresi banaibólla saádde héçe parliamentor mari da parliament membar ókkolor dormiyanir mari zuta maramari héndilla fózzat ókkol becá bicí ónor zoriya aij foijjonto héndilla dimokuresi dec aní nofare. Ar dec híanoré aró diyán dhákor dece hás goríyóre nizor pawar estemal gorér, zendilla niki Caina da India. Itará dunú dece hás goríyóre taráre giddi dóriyoré tará dunú zonor torfottún investment ókkol becá bicí goríyoré nizor poweroré bec baráibolla kucíc gorédde yíanor yó zana zar. Ar ziín niki endilla yá zibá niki Communist Party uiththé, íbaye fonor zoriya Cinar investment aró bari zaibogói, ar Cinar power Nepalor mare aró bari zaibogói de yíanor yó endilla hóbor ókkolor mare lekédde héttun zana zar. Añárar hóbor gín saiyóde yíanolla becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.